Дьааҥылары былыр-былыргыттан өбүгэлэрин үтүө үгэстэрин эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэн саҥа үйэ саргылаах күннэригэр диэри харыстаан илдьэ кэллилэр. Кырдьык даҕаны иччилээх тыл эйгэлээх олоҥхо дойдута хайа сахаларын байылыат олоҕу түстүүр барҕа баайдара. Дьөһөгөй айбыт курдук күүстээх уохтаах буолун диэн эттэҕим буолуо. Ытык Дьааҥы сирэ олоҥхо тойон түһүлгэтин бары кыттыылаахтарыгар кэрэхсэнэр кэрэ күннэри бэлэх уунна. Аҕыс лабааларын лаглатан сэбирдэхтэрин сэгэппит Аал Луук мас бэлэхтээх хоптолоох сирэ тыһыынчанан киһини үөрэ-көтө эҕэрдэлии көрүстэ. 40 киһилээх туох баар талха кэтээччилээх, оҥхоһуттардаах, алгысчыттардаах, тойуксуттардаах, ырыаһыттардаах, көмүс, мас, тимир уустардаах, быһый, бөҕө уолаттардаах, кырыабай кыыстаах барытыгар толору кэлэн кыттан турар делегациябыт. Онон кэлбион аҕа табаары толордум диэн. Тымныы чыпчаала Дьааҥы куоратыгар Олоҥхо ыһыаҕын иккис түһүмэҕин бастакы үктэлэ үөрүүнэн уонна дьолунан уруйданна. Ол курдук Олоҥхо түһүлгэтин араас күрэхтэригэр сүүһүнэн олоҥхоһут уонна оһуохайдьыт, тойуксут итиэннэ чабырҕахсыт санаалара сааһыланан айар аартыктара арылынна. Онон наһаа үөрдүм. Сыал-сорук оҥостон кэлбитим эмиэ өйөннө. Дьон өйдөөх хоту дьон үөрдэр-көтүтэр аҕай уонна аһыллыыта да үчүгэйэ сиэдэрэй үһүттээх. Уонна налыччы наскыччы дьэ ыһыахтаатыбыт. Дьэ ити курдук Ытык Дьааҥы сиригэр үүнүү-сайдыы биһигин түстүүр Олоҥхо ыһыаҕа умнуллубат түгэннэринэн симэхтэннэ. Өбүгэбит итэҕэлин тилиннэрэр олоҥхобут барахсан урааҥхай саха сайдарыгар өссө биир сүдү тирэҕинэн буолла. Олус үчүгэйдик көрүстэ, ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Астара-үөллэрэ үөрэн-көтөн просто үчүгэй, барастанныбыт. Наһаа үчүгэй. Олох просто супер. Эйфория. Иннигэр саха дьэрэкээн оһуора ураты буоларын туһугар дууһалыын долгуйан санаалыын Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Тымныы чыпчаала, Дьааҥы куората.